prezide direta husi ita-nia Sua Santidade Papa Francisco iha Tasitolu. Tanba ne'e atu informa ba ita-boot sira katak sarani sira ho hakmatek no ksolok ho kontente hodi akompaña misa ne'ebé mak prezide direta husi ita-nia Sua Santidade. Ne'e ida-ne'e mak informasaun atuál ne'ebé ami transmite ba ita-boot sira. Ida-ne'e sarani sira iha parte kotuk nian mak ne'e. Ne'e mak sira akompaña misa liuhusi LED. Atu informa ita-boot sira katak antes de misa hala'o, sei abertura ho ita-nia dansa kultura, dansa tradisaun Timor nian. Ida-ne'e mak iha parte kotuk sarani sira akompaña hela transmisaun direta, transmite iha LED. Ida-ne'e sarani sira iha kotuk. Sarani rihun ba rihun mak partisipa iha misa ne'ebé prezide direta husi ita-nia Sua Santidade Papa Francisco. Ita-nia sarani sira akompaña direta husi LED, maske to'o ona iha fatin misa nian, maibé sira la konsege haree besik tanba dook, entaun sira akompaña liuhusi LED de'it. Ida-ne'e sarani sira iha parte kotuk nian. Ida-ne'e ita-nia sarani sira husi parte Indonézia, NTT, sira husi parte Sulawesi mak mai akompaña misa to'o iha Tasitolu. No parte husi Cruz Vermelha, no mós eskuteiru, inklui voluntáriu sira, no akompaña hela sarani sira iha barrikada oin. Maski ida-ne'e ita foti de'it sarani balu tanba sarani ne'e mak mai rihun ba rihun. Entaun ita la konsege foti sarani lubuk. Ita só foti sarani balun de'it, ke parte ida-ne'e ita hamriik tanba ema labele halo movimentu ba mai, só hamriik iha fatin de'it. Oke, maluk sira, ita hatene katak iha eventu ida-ne'e hetan live streaming direta husi RTTL no mós GMN TV. Sarani sira agora daudaun akompaña husi kanál RTTL. Ida-ne'e hanesan. Ida-ne'e mak informasaun atuál ne'ebé ami relata ba ita-boot sira katak ida-ne'e mak sarani rihun ba rihun husi munisípiu 13 RAEOA 6. Em nome do Pai, e do Filho e do Espírito Santo. Paz seja convosco. Irmãos, para celebrar dignamente o Santo Mistério, por maneira que somos pecadores. Confessemos os nossos pecados. Deus Todo-Poderoso, tenha compaixão de nós. Perdoe os nossos pecados e nos conduza à vida eterna. Oremos. Senhor nosso Deus, que nos deste a mãe do teu Filho como nossa mãe e mãe, fazei que protegidos pela sua intercessão, alcancemos não ser com a pedida do teu Filho na glória. Por nosso Senhor Jesus Cristo, vosso Filho, que é Deus, e convosco vive e reina na unidade do Espírito Santo, por todos os séculos dos séculos. Amém. Lia husi livru profeta Isaías. Iha loron hirak ne'ebá, povu bele la'o iha nakukun laran, haree naroman boot ida. Ba ema sira be tuur iha nakukun laran, naroman boot ida mosu ba sira. Na'i, Ita mak halo nia di'ak sai wa'in. Ita mak halo nia ksolok sai boot. Ema sira-ne'e laran ksolok iha Ita, Ita la oin. Nu'udar sira ksolok tebes, wainhira sira fahe ba malu rikusoin funu nian. Basá Ita halakon sira-nia dadur. Ita silu tohar ema aat sira-nia ree. Bee hatame povu nia kabaas, hanesan iha loron matian nian. Ema sei sunu hotu botas funu nian. Ema sei sunu hotu hena sira be raan nakonu. Buat hirak-ne'e sei sai ahi etun. Basá bosok-oan ida moris ona mai ami. Oan-mane ida to'o ona mai ami. Oan ne'e maka kaer ree. Ema hanaran nia Lia-Na'in Boot, Maromak Fituarin, Aman Tinan Dadeer-saan, Dame-Na'in. Nia ukun sei boot, nia dame sei la lakon iha David nia tronu, iha David nia reinu. Nia maka halo dook nian, sei halo David nia reinu metin nafatin. Hori ohin ba oin nafatin, Maromak Fituarin mak sei halo ida-ne'e. Na'i nia Futar Di'ak. O Senhor esteja convosco. Evangelho de Nosso Senhor Jesus Cristo, segundo São Lucas. Naquele tempo, o anjo Gabriel foi enviado por Deus a uma cidade da Galileia chamada Nazaré, a uma virgem desposada com um homem chamado José, que era descendente de Davi. O nome da virgem era Maria. Tendo entrado onde ela estava, disse o anjo: Ave, cheia de graça, o Senhor está contigo. Ela ficou perturbada com estas palavras e pensava que saudação seria aquela. Disse-lhe o anjo: Não temas, Maria, porque encontraste graça diante de Deus. Conceberás e darás à luz um filho, a quem porás o nome de Jesus. Ele será grande e chamar-se-á Filho do Altíssimo. O Senhor Deus lhe dará o trono de seu pai Davi. Reinará eternamente sobre a casa de Jacó, e o seu reinado não terá fim. Maria disse ao anjo: Como será isto, se eu não conheço homem? O anjo respondeu-lhe: O Espírito Santo virá sobre ti, e a força do Altíssimo te cobrirá com a sua sombra. Por isso, o santo que vai nascer será chamado Filho de Deus. E a tua Un niño ha nacido, un hijo se nos ha dado. Estas son las palabras con las que el profeta Isaías se dirige en la primera lectura a los habitantes de Jerusalén, en una época de prosperidad para la ciudad, pero lamentablemente caracterizada por una gran decadencia moral. Hay mucha riqueza, pero el bienestar ciega a los poderosos, los engaña, haciéndoles creer que se pueden bastar a sí mismos, que no necesitan al Señor. Y su presunción los lleva a ser egoístas, injustos. Por esto, a pesar de que hay abundancia de bienes, los pobres están abandonados y sufren de hambre. La infidelidad a Dios se extiende y la práctica religiosa se reduce cada vez más a una mera formalidad. La engañosa apariencia de un mundo a primera vista perfecto esconde así una realidad mucho más oscura, mucho más dura y cruel, en la que hay una gran necesidad de conversión, de misericordia y de sanación. Ita, Oan-Mane ida Maromak haraik ona ba ita. Ida-ne'e maka liafuan sira ne'ebé profeta Isaías hato'o ba ema Jerusalém sira, iha tempu ida ne'ebé sidade ne'e riku loos, maibé, infelizmente, dekadénsia morál mós buras tebes. Iha rikusoin barak tebes, maibé moris di'ak ne'e halo ema kbiit-na'in sira matan-bebek. Hodi habosok sira ho ideia ida atu sai autosufisiente, la presiza ona Na'i Maromak. No sira-nia hanoin ida-ne'e halo sira sai ema egoístas no injustus. Tanba ida-ne'e, maski sidade ne'e iha rikusoin barak, ema kiak sira sai abandonadus, no moris ho hamlaha, infidelidade sai buras, no prátika relijioza sai menus, loron ba loron, sai formalidade ida de'it. Mundu ida ne'ebé husi oin habosok ema ka falsu, ne'ebé subar hela realidade ida ne'ebé nakukun, triste, todan no kruél. Ho nesesidade ba konversaun, Ba la'o luak ba mizerikórdia no ba kura. Por eso el profeta anuncia a sus compatriotas un horizonte nuevo, que Dios abrirá ante ellos un futuro de esperanza, un futuro de alegría, donde el abuso y la guerra serán desterrados para siempre. Hará surgir para él una gran luz que los librará de las tinieblas del pecado, por el que están oprimidos, y lo hará no con el poder del ejército, por el poder de armas o riqueza, sino mediante el don de un hijo. Detengámonos a reflexionar sobre esta imagen. Dios hace brillar su luz salvadora a través del don de un hijo. Tanba ne'e, profeta hateten ba nia konsidadaun sira katak Maromak sei loke orizonte foun ida ba sira. Futuru ida ho esperansa no ksolok. Iha ne'ebé opresaun no funu sei hetan bandu ba nafatin. Nai Maromak sei halo sira nabilan ho rohan boot ida, ne'ebé sei hasai sira husi nakukun sala nian ne'ebé hanehan. No ida-ne'e, Nai Maromak sei halo, la'ós ho forsa liman kro'at nian, la'ós ho kilat ka rikusoin, maibé hodi haraik oan-mane ida. Mai ita para uitoan, hodi reflete imajen ida-ne'e. Nai Maromak halo nabilan nia rohan maksoin, liuhusi karan ka don oan-mane ida. En todas partes, el nacimiento del Hijo es un momento luminoso, un momento de alegría y de fiesta. Y a veces nos provoca también nuevos deseos de renovarnos en el bien, volver a la pureza y a la sencillez. Ante un recién nacido, incluso el corazón más duro se conmueve y se llena de ternura. La fragilidad de un niño lleva siempre un mensaje tan fuerte que toca incluso los ánimos más endurecidos, trayendo consigo movimientos y propósitos de armonía y serenidad. Es maravilloso, hermanos y hermanas, lo que pasa cuando nace un bebé. Iha fatin hotu-hotu iha mundu ne'e, loron labarik ida nia moris mak momentu ne'ebé nabilan ho ksolok no festa. Ne'ebé hamosu iha ema hotu-hotu dezeju ka hakarak di'ak sira atu hakon an iha buat di'ak, atu fila fali ba pureza no simplisidade. Iha bebé oan nia moris ida nia oin, ema nia fuan ne'ebé toos liu hotu mós sei sai mamak no nakonu ho ternura. Ema sira ne'ebé dezanimadu mós hetan fali esperansa. Ema sira ne'ebé rende ka hakilar ona mós mehi fila fali no fiar iha posibilidade atu hetan moris ida ne'ebé di'ak liután. Foin-sa'e ida nia frajilidade lori ho mensajen ida ne'ebé forte tebes, ne'ebé taka to'o ba ema sira ne'ebé fuan toos liu hotu. Lori fila fali hakarak ka propózitu sira atu hetan armonia no hakmatek. Maravillozu tebes buat ne'ebé akontese wainhira foin-sa'e ida moris. La cercanía de Dios es a través de un niño. Dios se hace niño. Y no solo para asombrarnos y conmovernos, sino también para abrirnos al amor del Padre y dejarnos modelar por Él. Él, para que pueda sanar nuestras heridas, arreglar nuestras divergencias, poner en orden la existencia. Ne'e hotu simplesmente roman oan ida, ne'ebé hatudu ba ita roman ida boot liu dook. Tanba iha moris ne'e nia atu tomak, ita hetan Na'i Maromak nia domin rohan-laek, nia grasa, nia providénsia, no nia kbiit liafuan nian ne'ebé di'ak. Esta realidad se revela hermosa en Timor-Leste porque hay muchos niños. Y ustedes son un país joven en el que en cada rincón la vida se siente palpitar y bullir. Y la presencia de cada juventud y de tantos niños es un regalo, es un don inmenso. Renueva constantemente nuestra energía, nuestra vida. Pero todavía es un signo más fuerte porque hacer espacio a los niños, a los pequeños, acogerlos, cuidarlos y hacernos también nosotros pequeños ante Dios y ante los hermanos, son precisamente las actitudes que nos abren a la acción del Señor. Al hacernos niños, permitimos la acción de Dios en nosotros. Realidade ne'e sai furak iha Timor-Leste, tanba iha labarik barak, imi mak nasaun morak ida, iha ne'ebé iha fatin hotu-hotu ita bele sente moris ida ne'ebé book an hela, nafunan, no ida-ne'e mak domin boot ida. Prezensa ema foin-sa'e barak no labarik sira kontinuamente hafoun moris-matak ka freskura, enerjia, solok no entuziazmu imi-nia povu nian. Maibé liután ida-ne'e, ne'e hatudu sinál ida, tanba fó fatin ba sira ne'ebé ki'ik liu, simu sira, tau matan ba sira, no halo ita an sai ki'ik iha Maromak futar oin, no iha ema seluk nia oin. Sira-ne'e hotu presizamente mak atitude ne'ebé halo ita nakloke ba Maromak nia asaun. Ho halo ita an sai ki'ik, ita husik Na'i Maromak ki'ik tomak na'in, bele halo buat boot sira, tuir sasukat nia domin. Hanesan Maria hanoin mai ita iha Magnificat, iha selebrasaun ida-ne'e. Hoy veneramos a la Santísima Virgen como Reina, es decir, la Madre del Rey, que quiso nacer pequeña, hacerse nuestro hermano, pidiendo el sí de una joven humilde y frágil. María entendió hasta el punto que eligió permanecer pequeña durante toda su vida. Se hizo cada vez más pequeña, sirviendo, rezando, desapareciendo para hacer lugar a Jesús, incluso cuando esto le costó mucho. Ida-ne'e duni mak ohin ita venera Nossa Senhora nu'udar Liurai Feto. Katak nu'udar Liurai ida nia inan, Jesus, ne'ebé hakarak moris nu'udar kosok-oan, atu sai ita-nia maun-alin, hodi konfia nia hahalok ki'ik-na'in ba resposta sin ne'ebé mai hosi inan foin-sa'e ida, kbiit-laek no kiak. No Maria komprende ida-ne'e iha kloos, to'o ba nia hili atu kontinua sai ki'ik nafatin iha nia moris tomak. Loron ba loron sai ki'ik liután, hodi serbí no reza, hakiduk ba kotuk, atu fó fatin ba Jesus, maski ida-ne'e susar ba nia atu halo, wainhira nia la komprende didi'ak buat hotu ne'ebé akontese besik ba nia. Queridos hermanos, queridas hermanas, no tengamos miedo de hacernos pequeños ante Dios y ante los unos y ante los otros. No tengamos miedo de perder nuestra vida, de dar nuestro tiempo, de rever nuestro programa y redimensionar cuanto se requiere en nuestro proyecto, no para minimizar, sino para ser todavía mejores a través del don de nosotros mismos y la acogida a los demás. Tanba ne'e, maluk feto doben sira, mai ita keta ta'uk atu sai ki'ik iha Nai Maromak futar oin, no iha ema seluk nia oin, atu lakon ita-nia moris, atu fó ita-nia tempu, no haree fila fali ita-nia programa sira. Husik tiha buat ruma husi ita-nia an, atu mamalan ida ka inan-feton ida bele sai di'ak liután no haksolok. Mai ita keta ta'uk to'o redimensiona fila fali ita-nia projetu sira, se ida-ne'e nesesáriu. La'ós atu hamenus tiha projetu sira-ne'e, maibé atu halo sira sai furak liután, liuhosi ita-nia fuan rasik, no ita-nia hahalok simu ema seluk, no nia imprevizibilidade ne'ebé buat ne'e lori ho. Todo esto está muy bien simbolizado por dos hermosas joyas tradicionales de esta tierra, el kai-ba'o y el belah. Ambas son de metal precioso. Esto quiere decir que son importantes. La primera simboliza los cuernos del búfalo y la luz del sol, y se coloca en lo alto, como adorno de la frente, así como en la parte superior de la vivienda. Simboliza fuerza y energía, y el calor puede representar el poder de Dios que da la vida. Además, puesto a la altura de la cabeza, en la cima de las casas, nos recuerda que con la luz, la palabra del Señor, y con la fuerza de su gracia, también nosotros podemos colaborar con nuestras acciones y acciones al gran designio de la redención. Buat sira-ne'e hotu simbolizadu di'ak loos, liuhosi adornu ka futar rua ne'ebé furak tebes, kai-ba'o no belah. Buat rua ne'e hotu halo husi osan folin boot, signifika katak ne'e sasán importante. Ida primeiru, kai-ba'o, simboliza karau-dikur no loro-matan nia roman, no ida-ne'e tau iha aas, hafutar reen toos. Nune'e mós iha uma kakuluk tutun, la'o tuir forma uma kakuluk nian. Ida-ne'e hatudu ba kbiit, enerjia no manas, no bele reprezenta kbiit Nai Maromak nian ne'ebé fó moris. Maibé, la'ós ida-ne'e de'it, tanba ema koloka nia iha ulun no iha uma kakuluk tutun, ida-ne'e fó-hanoin ita katak, ho roman Nai Maromak nia liafuan, no ho forsa husi nia grasa, ita mós bele servisu hamutuk iha planu boot salvasaun nian, liuhusi ita-nia eskolla sira no asaun sira. La segunda, el belah, que se pone en el pecho, complementa la primera. Recuerda la delicada luz de la luna, que refleja humildemente en la noche la luz del sol, envolviéndolo todo con una fluorescencia ligera. nos habla de paz, de fertilidad, de dulzura, a la vez que simboliza la ternura de la madre que con los delicados reflejos de su amor vuelve resplandeciente lo que toca por la misma luz, a su vez recibe de Dios. Sebaot y Belá, fuerza y ternura del Padre y Madre. Así manifiesta el Señor su realeza, hecha caridad y misericordia. Y cada uno de nosotros pidamos juntos en esta Eucaristía, como mujeres y hombres, como iglesia, como sociedad, sabremos reflejar en el mundo la luz potente, la luz tierna del Dios del amor, de ese Dios que, como rezamos en el Salmo, levanta del polvo al desvalido y alza al pobre de su miseria, para hacerlo sentar entre los nobles. Ida segundu, Bela, ne'e Matau iha hirus-matan, no nia kompleta ida primeiru. Nia fó hanoin ita kona-ba fulan nia nabilan, kona-ba rai-kalan ne'ebé ho haraik an reflete loro-matan nia roman, hodi falun buat hotu ho roman miis mamar ida. Futar ne'e signifika pás, fertilidade, no laran-maus, no simboliza inan ida nia ternura, inan ida ne'ebé ho nia domin ne'ebé delikadu tebes, halo nabilan buat hotu ne'ebé nia kaer, ho roman ne'ebé nia simu husi Na'i Maromak. Kaibauk no Bela, forsa no ternura husi aman no husi inan. Nune'e mak Na'i Maromak hatudu nia realeza ne'ebé halo ho karidade no mizerikórdia. Tanba ne'e, iha Eukaristia ida-ne'e, hamutuk ita ida-idak nu'udar mane no feto, nu'udar igreja no sosiedade, husu grasa sabedoria atu bele reflete iha mundu roman ne'ebé forte no terma, husi Maromak domin nian, husi Maromak ida ne'ebé, hanesan ita hananu iha Salmu responsoriál ohin, nia foti ema kbiit-laek husi rai-rahun laran, no hasai ema kiak husi kiak, atu halo sira bele tuur iha ema boot sira leet iha nia povu. Irmãos e irmãs, Deus, Pai do povo, escolheu alguém de dia de São como templo da sua glória. E nossa mãe, mãe e rainha. Apresentemos-lhe as nossas súplicas. La Santa Kreda Ermundu no Rai Di'ak. Nor walalan fiar tama nahatin, la iha salvasaun tan Maromak. Lebsai Maromak nia sinál walalan, ora no grasa, i bai pemoro no nahatin. Di'ak ne'e rai hunu bai rai-lian. Di'ak ne'e tais hi'an bai tais mane. Daikoru, Imi Vicente, do Amu Papa Francisco, teni ministru dam-dam, Igreja Gige Gana, Isa Rau-Rau, Mutu Rau-Rau, Ari Tidini, Mutu Tidini. Do Kristu ke Evanjellu, ma lebe lolo, ma bati lolo. Povu sarani dini, gana goga sai-sai, Ari Tidini, Mutu Tidini. Mila ho embon, kan lakengene, mit masa kuano, di rehi saka, rege ron tane, uru gula sasa. Mila ho embon, dini rilin no, dini huan no, tege hilin si, dini lat no. Ina cine mila ho embon, rie ka, o kau, bucu tege reze. Ita reza, Metuaki, Lania sarani sira ne'e mai, muri di'ak, muri rala, muri rene eti, kala ne'e mai, sira presiza Na'i sarani sira seluk. Sira lori rene nahatik, hati no moru, nia dignidade, no sira rene ró, hati ba lalan, dame nia sira momorik, do Yaro Deus, nia tato'o, no sai lalan litar. Neu kipah bitimo no batemu. Hanoin natuina mile ne'e toe sa'ibu. Es naba nalalin, bikit nono makit langan. Nabe nasena to'o matadasin oke liu justisa inan-aman. Mane Maloris Ukantuk, Oan Feto Manaut, Olive Matata. La Asituru Unikame São Pedro e Erupai, Apurena Mutani, no Eukaristia Tenu Enere, Nabar Oan Tomoke Osoide, no Kristu, i Ura Lawana, no Toru Reuni Atita. Lei, Padre, as nossas súplicas, e dai-nos o vosso Espírito Santo, para glorifiquemos o vosso nome, com a Virgem Maria, com a santidade da nossa vida. Por Cristo Senhor nosso. Orai, irmãos, para que o meu e o vosso sacrifício seja aceito por Deus Pai Todo-Poderoso. Nós vos oferecemos, Senhor, os nossos dons na memória da Virgem Santa Maria. E vos pedimos que venha em nosso auxílio o vosso Filho feito homem, que a vós se ofereceu na cruz como oblação imaculada. Ele que vive e reina pelos séculos dos séculos. Amém. O Senhor esteja convosco. Corações ao alto. Demos graças ao Senhor nosso Deus. Señór, Pai Santu, Deus Eternu i Onipotente, é verdadeiramente nosso dever, é nossa salvação, dar-vos graças sempre em toda parte, por Cristo nosso Senhor. Na vossa inefável misericórdia e justiça, dispersais, soberbos, exaltais e humilhais. A Cristo vosso Filho, que voluntariamente se humilhou até a morte, vós o coroastes de glória e o sentastes à vossa direita como Rei dos reis e Senhor dos senhores. E à Virgem Maria, que humildemente quis chamar-se vossa escrava, e pacientemente suportou a ignomínia da cruz do seu Filho. E a exaltaste sobre os coros dos anjos, para que reine gloriosamente com Cristo, intercedendo por todos os homens, como advogada da graça e rainha do universo. Por isso, com os anjos santos, proclamamos a vossa glória, cantando com alegria. Vós, Senhor, sois verdadeiramente santo, e todas as criaturas cantam vosso louvor. Porque dais a vida e santificais todas as coisas, por nosso Senhor Jesus Cristo, vosso Filho. Com o poder do Espírito Santo, e não cessais de reunir para vós um povo, que de um extremo ao outro da terra vos oferece uma oração pura. Humildemente vos suplicamos, Senhor, santificai pelo Espírito Santo estes dons que vos apresentamos, para que se convertam no corpo e sangue de nosso Senhor Jesus Cristo, vosso Filho, que nos mandou celebrar este mistério. Na noite em que ele ia ser entregue, tomou o pão, dando graças, o bendisse, partiu e deu aos seus discípulos, dizendo: Tomai todos e comei. Isto é o meu corpo, que será entregue por vós. De igual modo, no fim da ceia, tomou o cálice, dando graças, o bendisse, e deu aos seus discípulos, dizendo: Tomai todos e bebei. Este é o cálice do meu sangue, o sangue da nova e eterna aliança, que será derramado por vós e por todos, para a remissão dos pecados. Fazei isto em memória de mim. Páscoa, ressurreição e ascensão ao céu, esperando na sua vinda gloriosa, nós nos oferecemos em ação de graças este sacrifício vivo e santo. Olhai benignamente para a oração da vossa Igreja, vede nela a vítima que nos reconciliou convosco, e fazei que, alimentando-nos do corpo e sangue do vosso Filho, cheios do seu Espírito Santo, sejamos em Cristo um só corpo e um só Espírito. O Espírito Santo faça de nós uma oferenda permanente, a fim de alcançarmos a herança eterna, em companhia dos vossos eleitos, com a Virgem Santa Maria, Mãe de Deus, São José, seu esposo, os bem-aventurados apóstolos e gloriosos mártires, e todos os santos, por cuja intercessão esperamos sempre o vosso auxílio. Por este sacrifício da reconciliação, dai, Senhor, a salvação e a paz ao mundo inteiro. Confirmai a vossa Igreja na fé e na caridade, ao longo da sua peregrinação na terra, com o vosso servo, nosso Papa Francisco, e com o meu irmão Virgílio, bispo desta Igreja, e comigo, vosso indigno servo, e todos os bispos e ministros sagrados, e todo o povo por vós redimido. Atendei benignamente as preces desta família, que vos dignastes reunir na vossa presença. Reconduzi a vós, Pai de misericórdia, todos os vossos filhos dispersos. Lembrai-vos dos nossos irmãos defuntos e todos os que morreram na vossa amizade. Acolhei-os com bondade em vosso reino, onde também nós esperamos ser recebidos, para vivermos com eles eternamente na vossa glória. Por nosso Senhor Jesus Cristo. Por ele concedeis ao mundo todos os bens. Ó Cristo, ó Cristo, ó Cristo, a vós sois santo, não